Norok nangkhe ano comment khe sadi, ang mane o bithini bumung ri rinai, mane bithini bumung simi rinai, nokno ang bobo hai khe chanani jotono niyom karon jotono sai rinai. Hwnkhe norok ano nangkhe comment box o comment khe sadi, nangkhe ang oboni bagwi alada kaisa video swnamwi rinai o bithini o. Haino hai lamsok phiro ani channel o. Norok to ang nokno sana se nangliya, norok title tei thumbnail nugwi no saiman thakha na, ang tamo kokno twi sana nai. Miya ani logini borok mas kaisa doriya mane hospital o kwlaikha. Kwlaikha mane abo tai saisi lab kwrwikha, bohok sajago, bohok yorjago, hwnkhe mane sak mecherjago, atwi mangno tongkha mojomo mane, sapta kaisa doriya moto hinwi nogo twi phaiya no ta, mane hospital twi kisa hampopo hai wngwi twi phaikha hwnkhe no. Tai waisa thana nang thangjago mane hamya ta, atwi mang atwi mangno tongkha, hwnkhe doctor phunukha, doctor se dui tin jona change khaikha, mane abo bai de hamno, abo bai de hamno hinwi hamya, hwnkhe mane sonography khainai di hin borok hino ta mane sir song, hwnkhe sonography khainaikha, hwnkhe sonography khainaimani borok sao mane gallbladder o kaisa mane tam hin sanai abono mane twi hamya kisa jomwi tongkha hin sao ta borok, hwnkhe mane nai naikha, nai naiwi borok sao, mane abono kunu bithi rok honna nangya, mane borok khai mane haino practice rok khaiwi, mane haino nwng kunu wngkha khela dula rok khaiya da ba hin sao, mane khela dula rok khaiwi haino khaino ham thangano hin sao, mane kunu bithi rok hoya ta aboni. Hinkhe adi kheno boni kok mano wngkha mane chaliya, wngkha bithi rok rohorliya, hwnkhe borok chaliya tong tongkha adi khaino, hinkhe adi kheno tong tongkha hamya, hinkhe teisa thana nang thangjaokha. Teisa thana nangkha, hwnkhe abo ulo khai chao hamya, atwi mangno kosto wngjagwi tong ta somni no, hwnkhe nogo twi phai bo atwi no tongo sem sem, hamya mang, hamya mang, hwnkhe ekdin sajak bo mane bazar digi thang phaiwi mane kaisa jaga o bithi wngkha nuk pho, mane phal tongmani nuk hinta, hwnkhe phal tongma nuk phaikha, hwnkhe bithi kaisa pai twi phaikha, o bithi no mane bohok samani, mane gas ni, joto mane bohok kiyormani, bohok tola kiyorjakmani, mane atwi hai mangno wng tong hinta abo, hwnkhe o borok mane sabo mwtwi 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 khe niyom khe chadi, hwnkhe chakha hwnkhe mane bohok samani bohok tongo pathor tongkha hwnkhe pathor kok phainai hinwi sabo hwnkhe mane bobo abono twiwi no phaiwi chainai phaikha kaisa, hwnkhe kaisa chainai phaikha hwnkhe o bithi no mane kaisa se paisukgo chana nangliya, aswk kheno, aswk kheno proman mankha hinwi sai mankha, aswk kheno proman mankha. Hwnkhe tini horo khe mane ikhibi to bo mane koyekdin doriya no abe ekdom barijak tongsukha kosto wngjakmani, mane norok sakhe biha se khainiya, mane aswk khe 10-12 bar thango bo latrine o thana hin thamani ta mane kisa tiya rok khi phaiya no mane gas hai khi kwrak kwrak rok wngjak bo mane gas no bari tongna hinwi chwngkha hino ta saibo maya ba bohokni bepar tamjani bo wngtong. Hwnkhe ani cherai bono hadiko disturb khaiwi tongo. Iko norok nugwi mankha na bwswk pathor kotorma iko mane camera o wngwi kisa chaya hai mane nukjakya hai se wngwi tongo iko. Asta busu hai mang se wng tongo rete rete khaui obono karina phuru bo bwswk khe sajakha abo tei sailab kwrwikha bwswk khe sajakha. O mayo ang thwina wngkha rok hin tongkha bo sida sajakmani iko. Asta sida kotorma khai tongkha. Sida norok nugwi mankha na iko. Hwnkhe norok mane mo bithi no chanani jat hwnkhe norok ano comment box o comment khe sadi. Comment box o comment khe sadi, hwnkhe ang nokno mane nangkhe aboni bagwi alada video kaisa khlaiwi rinai. Norok ang nangkhe ano sadi iko nahadi bwswk kotorma iko. Asta busu hai khai tongo rete rete khaui. Nuk mankha na norok iko. Hwnkhe sorry, ani cherai phaiwi disturb khe sikha ano kisa cherai gwnang bo tei tamo sa video khlaima bo obo haino wngsinai ta disturb rok khlaijago hwnkhe miya khai bo mane aswk khe kosto wngjakha kok samani chaping chapang thangkha hwnkhe miya khai aswk khe kosto wngjakha bo mane agi bo kosto to wngjago hwnkhe atwi phano miya khai teibo laikha ta mane kosto wngsukha hwnkhe. Miya khe bo mane sari phano simi ani sori tamjani bo wngkha hin sao ta bo ano. Mane ekdom aswk khe kosto wngsukha ang hin sao. Hwnkhe atima, atima, atima sari pango tongkha mojomo. Hwnkhe horni 12ta somo hinkhe mane tam hin sanani mane oko swtwi bwlam bo mane pathor phai tongphaikha lupe pe khai ta. Hwnkhe bo sao ano ani pathor se phai tongkha je mane Tam khaina hana kamo pathor no hin sao. Hinkhe nwng mane wngkogwi mane chemti bai phano ekhagwi naha si sidi ta hin sakha ta bono ang. Hwnkhe bono chemti bai ekhagwi naha sikha. Aswk khe kotorma, aswk khe kotorma pathor sida asta mane chikon chikon nanglaiwi pura busu hai wngwi rete rete khai tongkha, nokno phunukano ang. Guys, norok mane bihas khaya phano wngwi manano aswk khe kubui mane o bithi no sakha hinkhe mane aswk khe phaio hinkhe sai manliya abo aswk khe phaikha pathor. Hinkhe mane ang khai bihas khayang tongmani mane atwi bithi to koita jani je pai sakha mane doctor ni bo chao mane mwtwi twi ni bo mwtwi hambo wngkha atwi bo chao hamya mane aswk khe mango mane ekdom tamni sajaknani mane aboni bagwi nokno ang swkangni vlog o bo sakha na mane ang nogo haya ba haya mang se wng tongo ang vlog khaina rok muchung liya hinwi. Hinkhe abono chawi rikha eko miya khe pathor kok thangkha sida asta kotorma ekdom busu gwnang nokno ang phunukano tabuk. Norok nangkhe ano comment khe sadi, ang mane o bithi ni bumung ri rinai, mane bithi ni bumung simi rinai, nokno ang bobo hai khe chanani jotono niyom karon jotono sai rinai, hwnkhe norok ano nangkhe comment box o comment khe sadi, nangkhe ang oboni bagwi alada kaisa video swnamwi rinai o bithi ni. Hwnkhe abono aswkno kok, tini ni bagwi amswkno, mane ang kunu twi video khaimani ya, tini mane ani logi ni borok bobo hai khe pathor kokjakha, aboni bagwi sanani bagwi se ang nong bwskango ma phaio, tini ni bagwi amswkno jotono no phung kaham.